Hér sjáum við myndir sem Ómar Ragnarsson tók í ljósaskiptunum í gær. Páll Einarsson, prófessor í jarðeðlisfræði, hvað sjáum við á þessum myndum? Já, við erum að horfa hér á topp stykkið á Eyjafjallajökli. Hérna sjáum við stóra gígin sem að gosið innan og svo þarna ísketill líka. Og þarna sjáum við hvítan mökk koma upp. Þarna liggur gosið sennilega mestu leyti niðri, en það sem við sjáum bara gufa sem stígur upp af bráðnandi jöklinum. Nú inn í, hérna sjáum við hvernig vatni rennur síðan burtu, það að myndast þarna litlir gígar í gígjökulinn. Þetta eru bara göt í ísinn niður í þessa vassrás sem liggur undir ísnum. Síðan streymir vatni hér niður sem sé gígjökulinn og niður í markafljót. Nú þarna sjáum við götin í ísnum, þarna gosið gís upp úr og svo koma sprengingar eins og þessi. Þar sem að kvikan kemur upp, kemst í snertingu við ísinn og springur og þeytist upp í loftið. Þetta eru dæmigerð svo kölluð surtseysk gos sem við sjáum þarna. Þetta kennt við surtsey, þarna þar var þessu lýst fyrst. Það eru svartar totur sem teygja sig upp og sem síðan kvitna smátt og smátt og verða að gráum gosmekki. Og gosmökkurinn rís þarna yfir gosstöðinni, hvítur efst og svartur neðan til. Stundum verður hann alls svartur þegar mest gengur á, stundum verður hann hvítur þegar minnst gengur á. Og þetta var í gær, þá var gosið mjög skrykkjótt, samkvæmt óróamælingum. Í dag hins vegar var óróun mikill en mökkurinn allur hvítur. Nú hér sjáum við þá mökkinn rísa yfir fjallinu í þessari klippu hér og síðan við sjáum hér að skiptast á sem sé, grá, svört og hvít ský eftir því hvernig gangurinn var í gosinu hverju sinni. Og síðan fellur ekki askan út og við sjáum þetta mjúka ösku teppi leggjast yfir sveitirnar í kring.